Jonga lo muntu wakho ubundithobela ngayo bawenzani. Akaniboni yazi lo? Ayakakuboni nyani Jomi. Ambomlahle. Lahle. Hayi bayifoni yami. Hayi ngizayibuyisa wethu. Heke ndikubambile mene mene awunophika nansi evidence hayi bo ngubani lo thetha ngubani lo angeke understand wena kanene ngubani lo wena uzazi inhlungu zalapha emhlabeni. You don't know the pain that people go through. Izinto ezenzekayo sana ezibhlungu. ipain etheni na mene ngubani lo Lo mntana ombona i-classmate yami. Last year kusweleke umakhulu wakhe. NgoJanuary yangutamkhulu wakhe. Apha ngoMarch kwasweleka utatakhe. Ngoko benibalisela ubuya gula umamakhe. So yilonto ke ibangela ndimhage. uxolo baby yazi uconsiderate bengicinga uyanjolela kanti inhliziyo idrate Ngxaki yakho uyathanda umamela abantu banentsento uyathanda umamela abantu ndixelele nguwe wedwa wena umameli lani. Yes ayisuka mani kanti undithatha kanjani na ucinga uba ndi-weak na ucinga uba ndiyatshita. hayi ndindimorongo Amandiki mani uyayazi mos uba mna soze ndikuchithele thanda wena wedwa namanye amantombazana andibaboni yabo funeka siyeke bamamela abantu because abantu bazosixabanisa abantu and mani uyayazi mos uba umhle for iqumba mani enkosi wazi uyayithanda ice cream afele kusamsoyithenga sawa sawa